Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu, Susurluk ilçesi Yıldız Mahallesi kırsalında orman yangınına müdahale sürüyor. Vali Ustaoğlu'nun verdiği bilgilere göre yangına 7 uçak, 4 helikopter, 12 arazöz, 5 itfaiye aracı, 11 su tankeri, 2 dozer, 2 kepçe, 3 toma, 4 ilk müdahale aracı, 4 hizmet aracı ve 196 personel ile müdahale edilmektedir. Müdahale çalışmaları belirtilen ekip ve araçlarla sürdürülmektedir. Yangına Balıkesir İtfaiyesi, Orman Genel Müdürlüğü ve çok sayıda kurum ve belediye ekipleriyle müdahale ediyor. Olası risklere karşı Yıldız ve Bozen mahallelerinin tahliyesi için Büyükşehir Belediyesi 4 otobüs, Susurluk Belediyesi ise 4 minibüsü bölgeye yönlendirdi.